Naličje prirode. Sve su stvari pune muke. To se ne da iskazati. Oko nije sito gledanja, niti je uho sito slušanja. EKL 1.8. Priroda je samo lepota, da, no treba vidjeti i njeno drugo, Janusovo, lice, njeno naličje. Pred nama se tu otkriva užasna slika, koja nije ni nalik na onu prvu. U cvetnom elonu prirode, koje se onako zanosno blista u životu i sjaju, caruje neprestani rat, večiti, neštedni, krvavi rat. Posmotrite samo malo izbliže ovo magično cvetno lono, ovaj večiti maj, i vi ćete vidjeti na svakom koraku, ne, nego na svakom santimetru rastojanja duele i ratove. Čućete ratne usklike, samrtne ropce, urnebese pobednika, reženje gladne nemoći, plašljive vapaje mršave pravde. Čućete na sve strane škrgutanje zuba i vidjet ćete želudice, kuda god se okrenete i pogledate, vidjet ćete želudice koji žele da se zasite, ma po koju bilo cenu. Sva je priroda pod oružjem. Sve od najmanjeg do najvećeg stvora koji njoj pripada ona je naoružala i za borbu pripremila. Sve priroda snabdjeva oružjem protiv neke neobuzdne sile, protiv nužde, protiv nedovoljstva. Ostro osje odbranjuje klasje, trnje ružu brani očupati. Zubovah je tušte izoštrila, a rogovah tušte zašinila, kore, krila i brzine na nogah. GV. I tako je priroda lepa kao plamen, no kao hladan plamen. Ona je kao lepo voće naslikano otrovnim bojama. Ne zaboravi da je sve to samo naslikano i ne varaj se. Želiš li onaj lepi, crveni cvet iz gradine? No, on je pun otrova i nije za mirisanje. Hoćeš onu rumenu jabuku s grane? No gle, u njoj se odavno nastanio jedan gladan crv. Rad si divljači. To je vrlo rizično. Divljač je najnaoružanija vojska prirode, jer tek što vučad za majkom pomile, igrajući se strašne zube svoje, već umiju pod grlom ostriti. Priroda ih uči tome. Priroda ne pušta nikoga na bojno, to jest životno poprište, nenaoružana, neobučena. Njoj su sva njena deca podjednako draga i podjednako jeftina. Ona mora da ih rađa, da ih za boj sprema i da ih ponovo u utrobi svojoj prerađuje. Milijarde ih ona dnevno rađa i milijarde ih sahranjuje. S materinskom brigom oprema svako čedo svoje za boj i za pobedu. I s maćehinskim cinizmom izvodi ih ona sve u amfiteatar, da se međusobno rvu i kolju. Njeno cvetno lono, to je taj grozni amfiteatar u kome se puši krv pobeđenih otkad postoji život. A pobeđeni su na kraju krajeva svi borci u amfiteatru, isto onako kao što su i svi oni pobednici dokle god se u žive računaju. Svi su borci na kraju krajeva pobeđeni, jer oružje kojima ih priroda oruža najzad se lomi, troši, truli. I oštro osje najzad omekša, i tušte zubovah se iskrune, i tušte rogovah istupe, i najdeblja kora ispuca, i orlovska krila otežaju jednoga dana, i jelenska brzina nogu ustane. A kad se jednom borcu oružje pokvari, tad je njegov protivnik u dobiti. No, koga ne pobedi protivnik u otvorenom boju, pobedit će ga mučki bolest i starost. Ne zna se koji je poraz od ova dva strašniji. Ne zna se koje je zlo veće. U mladosti biti pokošen ili starošću biti isušen. Strašno je posve dnevno čuti u svim carstvima života nemilosrdni uzvik sudbine. Mlado žito, navijaj klasove, prije roka došla ti je žetva. Ib. No, zar je manje strašno pogledati starošću onakarađen lik kada noge klonu, a oči izdadu, uzbluti se mozak u tikvini, podžetinje čelo namršteno, grdne jame nagrdile lice, mutne oči utekle u glavu, smrt se gadno ispod čela smije, smrt se gadno ispod čela smije, kako žaba ispod svoje kore. Ib. Ne zna se šta je strašnije. No ima nešto što je izvestno strašnije od toga obojega, a to je što pobednik u amfiteatru prirodinom nije pravda, no moć. U trijumfu, po krvavoj bojnoj areni, hodi ne pravednik, no div, čije su mišice kruće, ili čiji su rogovi zašiljeniji, ili zubi zaoštreniji, ili čija su krila moćnija i kandže zbijenije, ili brzina nogu veća nego u njegovih protivnika.
Jedno je samo pravo ovdje neosporno. To je pravo jačega. Vuk na ovcu svoje pravo ima ka Tirjanin na slaba čovjeka. Vuk osjeća snagu i glad. Prema prirodnom pravu to su dovoljno otežavajuće okolnosti za osudu ovce na smrt. Glad vuka osuđuje ovcu na smrt, a snaga vuka izvršuje presudu. Odnos tiranina prema slabom čovjeku isti je kao i odnos vuka prema ovci. U osjećaju svoje nadmoći vidi tiranin dovoljno osnovano i svoje pravo nad nemoćnijim. Nemoć se gubi ispred moći. Moćni i nemoćni ne mogu uporedo da stoje. Nađu li se ublizu, to je nemoćni, pogotovo žrtva moćnome. Moćni hrastovi uguše mlade šibljike. Gladna svinja pojede svoje mladunce, a manji potok u više uvire. Kod uvora svoje ime gubi, a na brijeg morski obojica. Ib. Humana duša pesnikova duboko se uzbuđuje zbog ovakvog položaja stvari u svetu. On mrzi tirane. On se gnuša moći koja neće da zna za pravo slabijega. On bi, s njegovim sanarodnicima, voleo da manji pevac nadjača većega. On proklamuje, ili bolje reći deklamuje. Kome pravo leži u topuzu, tragovi mu smrde nečovjestvom. Ib. No on, s druge strane, duboko osjeća prirodnu neminovnost, po kojoj pravo najradije u topuzu jačega obitava. On je mogao svuda u prirodnom carstvu da pročita groznu parolu, teško pobeđenima. Nema milosti za onoga ko podlegne u borbe. Kome prsne čelo kuku njemu, jaje zdravo dobije slomljeno. Ib. Koliko moći, onoliko i prava. To je aksioma prirodnog carstva. Moć i nemoć s jednakim pravom. To je neprirodno, ili, ako se hoće, nadprirodno, no nijukom slučaju prirodno, nijukom slučaju od mira sego. Rousseau je tražio zaštite pravu nemoćnih u prirode. I rečito je dokazivao kako je on apelovao baš na najvišu instanciju pravde. U stvari on se obratio jednoj instanciji za koju su ljudski pojmovi pravde i nepravde potpuno indiferentni, pošto ona ne sudi po pravdi, no po moći. Rousseau je cijeloga veka milovao prirodu, misleći da miluje bezazleno jagnje, a u stvari milujući gladna vuka. Sentimentalni idealist francuski prevario se u prirodi kao Cezar i Antonij u Kleopatri. On se zaljubio u lepotu prirode, a otuda i u njenu, njime uobraženu dobrotu. On nije ni slutio da kraljica priroda, njegova imakulata ljubaznica, ima manje srca i čovečanskog karaktera nego lepa kraljica egipatska, čijoj su lepoti robovali rimski pobjednici sveta. Lovćenski pustinjak, kao što smo vidjeli, nije ostao neosjetljiv prema lepoti prirode, no ni kratkovid prema divljem pozorištu koje ta lepota skriva. On je prozreo kako održanje te lepote bezgranično skupo staje. On je procenio sredstva kojima se ona u vazdašnjem savršenstvu održava. Priroda je lepa po cenu jednog večnog bratoubilačkog rata, a to je isto što i reći po cenu svekolikog morala. Rat je neophodno sredstvo kojim se priroda u biću, dakle i u lepoti, održava. Život i rat to su sinonimi. Živjeti u ovom svijetu znači, svesno ili nesvesno, ratovati. U njemu su svi elementi u ratnoj groznici. U njemu nema pasivnih posmatravaca. Kogod učestvuje u životu, učestvuje samim tim u ratu. Kogod se javi u svijet, svakoga priroda snabdeva oružjem i glađu i pokazuje mu onoga koji je uzeo njegov tajin, to jest onoga kome je ona dala njegov tajin. A glad, s oružjem u ruci, teže ide na molitvu Bogu, no na vruću krv protivnika. I to se ponavlja iz dana u dan, iz sekunda u sekund. Priroda aranžira sve nove i nove borbe, izvodi sve nove i nove legione na bojišta, strpljivo i istrajno ispunjuje svaki sekund vremena i svaku stopu prostora novom ratnom slavom i novom ratnom mizerijom. Na pogled ovog strašnog pozorja Njegoš za čas zaboravlja onaj prvi, harmonični, prelastni utisak prirode. On vidi sad samo brutalnost prirode i njenu moralnu indiferentnost. Vidi neharmoniju, neslogu i neblaženstvo svih bića, nerazumnost njihove borbe i gotovo njihova života. I pod tim novim, mračnim utiskom, kojim ga priroda izvesno nije samo u jednom u životu pritiskivala, on izriče svoj opori sud o svetu. On je sastav paklene nesloge. Jer šta može biti paklenije od rata, i to od rata kome niti se može dogledati početak, ni svršetak.
Šta ima paklenije od jednog sveta koji je poprište jednoga rata sviju protiv svih? A u ovom našem svetu izgleda da je tako. Izgleda da u njemu svi ratuju protiv sviju. Un ratuje duša sa tijelom, un ratuje more s bregovima, un ratuje zima i toplina, un ratuju vjetri s vjetrovima, un ratuje živina s živinom, un ratuje narod sa narodom, un ratuje čovjek sa čovjekom, un ratuju dnevni sa noćima, un ratuju dusi s nebesima. Tijelo stenje pod silom duševnom, koleba se duša u tijelu. More stenje pod silom nebesnom, koleblju se u moru nebesa. Vol na volnu užasno popire, obrijeg se lome oba dvije. Niko srećan, a niko dovoljan, niko miran, a niko spokojan. GV. Prirodna stvorenja ne osjećaju se celi, ne osjećaju se otuda samo dovoljnim, već kao iskidan crv, kao disjekta membra. Svako traži dopunu sebi u onome što nekome drugom prinadleži, svako želi za sebe ono što drugom treba, svako hoće za sebe da, a za druge ne. Otud sudar, rat. Svak ratuje ne toliko iz mržnje prema drugome, koliko iz ljubavi prema sebi. Niko ne ratuje radi rata, naprotiv, svi mrze rat, no radi plena, jer plenom se iluzorno i momentalno zadovoljava nužda i nedovoljstvo. U ovome je svetu užasna teskoba, i to je jedan važan kazus belli. Niko nema dovoljno mesta, to jest onoliko koliko on smatra za dovoljno. Niko da se po volji opruži, a da se sa svojim susjedom ne sudari i na boj ga ne nadraži. Teskobno je duši u telu, teskobno moru među bregovima, stešnjeni su vetrovi vetrovima i narodi narodima, stešnjen je čovek čovekom, volna volnom, zima toplinom. Niko se ne osjeća komotan ni slobodan, već vezan, stešnjen, tiranisan. I sami tirani osjećaju se neslobodni i tiranisani svojim nuždama i nedovoljstvima. Pesniku je poznato i neblaženstvo tirana i njihova skučenost i stešnjenost u ovome svetu. On daje izraza tome svom opažanju poznatim rečima. Svijet je ovaj tiran tiraninu, a kamoli duši blagorodnoj. Ip. I tako Njegoš proklamuje najvišu instanciju pravde i razuma, prirodu na koju Rousseau apeluje za tirana tirana. Strah je najbolji dokaz prisustva tiranina. Gde je tiranin, tu je i strah. A ko smije osporiti da sva stvorenja u prirodi ne žive u danonoćnom strahu? Ko nije slušao da i tirane ispunjava strah kao i njihove podanike? Nema toga ko se ne boji čega, da ničega, ano svoga hlada. GV. Što više moći, to više i slobode. Tako je u prirodi. No nema te moći koja ne osjeća mačiju nadmoć i u osjećanju te nadmoći svoju skučenost, samrtni strah. Lisica lovi slabe ptice sa zadovoljstvom, ali sa strahom pogleda na orla.